articolazione della velocità. Limiti di velocità. Limiti di velocità. Comportamenti a passaggi a livello. The behavior when you behave as you pass passando livello. Passando livello on a train track where train cross road. Limited di velocità, all what we'll be discussing from chapter 1, they want to repeat it again. They want to repeat it again. The regulation of speed limit. Now, pericolo è intralcio all'articolazione. This intralcio è una hindrance. Articolazione, transit. This is it. Okay. Please, if you hear Italy, pay attention for here well, so that let's look for what you will use to mark it. In case all'articolazione, what is intralcio, hindrance? What is pericolo, danger? Gli utenti della strada debbono comportarsi in modo da non costituire pericolo o intralcio per la circolazione. All the drivers for roads, people when they use the road, we must try to make sure that they don't constitute pericolo, danger, or hindrance for circulation for road. So they're going to drive their vehicle they will drive them in a way that they get sicurezza stradale, meaning assurance say nothing will happen. Per non costituire pericolo o intralcio per la circolazione è necessario guidare in modo adeguato alle caratteristiche dei veicoli. So for you not to create pericolo or hindrance for circulation, it is necessary to say make you drive adequately based on the character of the vehicle. La strada e del traffico, for the road and for the traffic. Quindi non è sufficiente limitarsi a osservare il limite massimo di velocità o pretendere sempre la velocità costante. Okay, they say you not reach enough, say you will just only observe or you draw your speed limit constante. No below that one, so you get another thing also. Take note, most of these questions in patente that start with è vietato, let me say 60% of those questions are vero. When you hear the word è vietato, now you start the question, 60% of them is vero. But you need to know it, may you not go do better for example. Question 1. È vietato in quanto costituire pericolo o intralcio per circolazione, tenersi sul margine sinistro della carreggiata per svoltare in una strada a destra. È vero? Ok. It is forbidden for you to constitute pericolo or hindrance for circulation, whereby you want go right now, you can't first turn go left, carreggiata. As in you want turn now. Example, you are turning to right, but you first drive go left first. They say it is forbidden, it is wrong. So now that means if you want to go right, just turn your steering. After you do right hand side, turn your steering and go there. Don't say you first go left hand side. I will tell you the reason why it will make you go left hand side. But normally, if you want to turn right, you turn from where you are. You're going to go left first. Okay. 2. È vietato in quanto costituisce pericolo o intralcio per l'articolazione, sostare su binari tranviari. It is forbidden say for you to create pericolo or hindrance for circulation. Example, sostare su binari. You go back for binario. So now è vero, it is forbidden. For the sake of new people, listen. They say è vietato. Not go say fast, so because if you can answer a question like that, not that you don't know the question, you know it, but because of the way they ask you the question, you just read the question. Example now, number 2. È vietato in quanto costituire pericolo o intralcio per la circolazione, which is è vero, sostare su binari tranviari. Now è vero. È vietato for you to go back for binario. It is forbidden. Not go say fast, yes, it is forbidden. You say yes, it is forbidden. They say you know be park on top of a binario. May you not go say no. If you say no, that means you go press fast. You say yes, è vero, it is forbidden. You can't press V. So some people can throw away those kind of easy questions, thinking that they are very, very correct. 3. È vietato in quanto costituisce pericolo o intralcio per l'articolazione effettuare un cambiamento di direzione senza segnalare la manovra con sufficiente anticipo. Anticipo means on time. So now they say they forbid say for you to create pericolo or intralcio for circulation when you want cambiare direzione senza segnalare in manovra. It is forbidden for you to say you want change course and you not traffic gate on time. Now è vero, it is forbidden. It is forbidden, non they allow, è vero. 4. È vietato in quanto costituisce pericolo o intralcio per la circolazione. Gareggiare in velocità. Sì, è vero. It is forbidden for you to costituire pericolo, for you to cause pericolo or hindrance by the means of you doing
direct with vehicle. You dey garage. You will turn here, turn left, boom, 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 boom. So you go be like say you and person dey run race. Okay, it dey forbidden for road. That's why vehicles, you dey maintain your lane. You know they commanded, they enter this one lane, they do direct, like all those burial what they do for Africa. No, it dey forbidden. You know they allowed. Number 5. È vietato in quanto costituisce pericolo o intralcio per la circolazione. Number 5. È vietato in quanto costituire pericolo o intralcio per la circolazione. Circolare a velocità troppo bassa senza giustificato motivo. This one goes to the women. You dey drive car like mini pit. It dey forbidden. It dey forbidden. You cannot be driving with very low velocity speed. When you make the fly past, you dey waka like mini pit. No. Except you get justificato motivo. You get the reason why you dey waka like that. So apart from that, vietato, you can't drive like that. Your mate, where you supposed to run 100? No, 100, you go to run 20. No. Next one, we have per non costituire pericolo o intralcio per la circolazione è necessario guidare in modo adeguato alla caratteristiche del veicolo, della strada e del traffico. È vero. For you not to create pericolo or hindrance for circulation, it is necessary say may you drive in an adequate way according to the character of the vehicle and the road and the traffic. Because if road dey traffic jam mean heavy hold up. You know if you drive anyhow. So you must walk according to that thing. È vero. 2. Per non costituire pericolo o intralcio per la circolazione è necessario osservare non solo le norme sulla circolazione, ma anche le cautele dettate del buon senso. Okay. Let's say for you not to cause pericolo or hindrance for road, it is necessary say you observe. Not be only the circulation, no. Make you also pay caution. Detato. You know, only they look vehicle when they pass. This make you also apply caution and common sense. Bon sense, so common sense. Common sense not common, according to the proverb. It's just that some people are impatient. So common sense will make you get patient. In common sense, then the people get patient. So non è vero. 3. Per non costituire pericolo o intralcio per la circolazione è necessario unire all'applicazione delle fondamentali norme sulla circolazione un forte senso civile. For you not to create pericolo or hindrance for circulation, it is necessary make you unire applicazione della fondamentale norme. Okay, make you begin obey the fundamental things when you supposed to obey for road. Because road, there are fundamental things you're supposed to know. Unite. You need to unite with the normal pattern of circulation, but you're not going to drive opposite. The normal pattern of circulation of the public, you also need to pay those attention. So Naivero, if you don't pay, you paying those attention simply mean that you don't want to create pericolo or hindrance to other vehicles. So that is it. The next one is pericoloso percorrere una lunga discesa con cambio. Okay. This one, and when you dey come down from here, the chaser. Take note, say if you dey come down from here, your steering dey heavier. Yes, it dey heavier, especially when you off your car. If you off your car, your steering dey heavier. Okay. So cambio il fole, then indicate the position of your jack for neutral. So cambio il fole, take note of that. Cambio il fole, when you put your jack for neutral, then that cambio il fole. What be jack? Cambio. Jack 1, jack 2, cambio. So when you do neutral, now they call cambio il fole. The motor is spento. Now when they come down from here, you come off your car, you come put your jack for neutral. You go to say you don't want burn fuel. Okay. What will happen? We say your steering go dey difficoltoso muovere lo stesso una volante also. Okay. Se il veicolo è dettato di servo stesso, because when you off your car, your servo stesso, no, the function, the way supposed to function. Servo stesso, they inside your front, your bonnet front. Okay. So problematico frenare. When you off your car, your brake no the whole way, your jack will dey heavy. Now they talk so. So on the description they describe now. When you go make a day heavy because your servo stesso no go dey function like that again. Because you get one oil when they pass your steering bus or inside your engine there. So if you off your car, that oil, that grease, no, they pass them again. So by so doing everything, you can become strong and thick. So you know go fit. You need energy.
Take dey operate the vehicle, you need energy. Okay, take dey operate the vehicle. Make you no say you wan risparmio di carburante. No. Say you wan save carburante. No. You are causing pericolo to yourself and to other people when dey road. Because when you off your car, your steady go dey heavy, your brake no go dey hold well again. Question 1. Pay attention to this place. Se si percorre, meaning percorre mean run. Una lunga discesa, long slope. Con il cambio di fole, your già neutral. A motore spento cade off. Diventa difficoltoso frenare se il veicolo è dotato di servofreno. È vero. È proprio vero. So now, based on what I have explained, this place said if you are running down from a very long slope, okay, very long slope, and you come off your car, what will happen? You can't dey difficultoso for you to hold your brake, frenare and brake. Okay, you can't dey difficult. It go dey difficult. The brake go dey difficult, and also the vehicle, the servofreno. Now, what is servofreno? Servofreno è un dispositivo che fa parte del sistema frenate di automobile e che applica la forza esercitata del conducente sul pedale del freno. Okay. This servofreno, na inside your brake, now you go see am. No be the outside, oh, na the inside. How your brake take connect, when you take connect am to all those, the tire, the pastine and everything. So what you can happen, now power you can need to take the press am because you can dey forte. Okay. You can't dey forte. 2. You can't dey strong. Okay. 2. The vehicle is detected to the servofreno. Listen to the word servofreno. There is freno. What did be servo? To serve. That means what did the serve brake? You can't become difficult because you don't off your car. Il servofreno, se si percorre un lungo discesa con il cambio di fole e motore spento, aumenta pericolosamente lo spazio di frenatura. Okay. Don't forget that last week Friday I told you if you are holding your brake, you dey aumentare lo spazio di frenatura. If you're not holding your brake, you dey diminuire lo spazio di frenatura. So now you can say if you dey come down from here and your car dey off, your jar dey neutral, you go increase your pericolo well because lo spazio di frenatura, because of lo spazio di frenatura. What does that mean? That you dey hold the brake, aumenta pericolosamente. You don't increase the pericolo for roads because when you hold the brake, you know the whole way again. And take note, when you hold on, you don't aumentare lo spazio di frenatura. 3. Nel veicolo detecto di servofreno, se si percorre naturon una lunga discesa, come da from here, con il cambio di fole e a motore spento, diventa sempre più difficoltoso arrestare i veicoli. You dey come down from here and your brake, your car dey off, your jar dey neutral, it dey difficult for you to stop, arrestare i veicoli. Sempre, na è vero, because you cannot really stop because your brake, your servofreno is not working well again. 4. Nel veicolo detecto di servofreno, se si percorre una lunga discesa con il cambio di fole e il motore spento, aumenta il rischio di provocare incidenti. È vero. When you off your car, because you dey come down from here, you put am for neutral, the road down, you don't increase the risk when you provoke accident. Na è vero. Why? Because if you hold the brake, you no go the whole way again. 5. Se si percorre una lunga discesa con il cambio di fole e il motore spento, diventa difficoltoso muovere lo stesso se il veicolo è dotato di servo stesso. Okay. When you go down from here and your jar dey for neutral, they say diventa difficoltoso muovere. It's going to be difficult for you to remove your steering. È vero. 6. Nel veicolo dotato di servo stesso, se si percorre una lunga discesa con il cambio di fole e a motore spento, diventa difficoltoso girare rapidamente lo stesso per schivare un ostacolo. Ok, è vero. Now, okay. Now, the safety they come down from here, and già di neutral motore diventa difficoltoso girare rapidamente lo stesso. Ok, it will become more difficult for you to just the turn steering rapidamente, subito. Your steering no go the turn subito. If you on car, now your steering go the turn where your steering no go the turn anyhow, and it's going to be difficult for you to dodge obstacle. This schivare na dodge to dodge something. Schivare un ostacolo. It go difficult for you to dodge obstacle. È vero. Cautela, the word cautela is caution. Cautela is caution.
Cautela, cautele. Durante l'articolazione nei centri abitati, caution we need to take for inside city. L'articolazione nei centri abitati a causa dell'elevata concentrazione di utenti della strada. Now you need to pay very high attention, very high when you drive inside city. Now, this place, want to talk about this place is really common for quiz. If they want to talk about number one now, in un centro abitato, se si vede un pallone rotolare sulla carreggiata, bisogna diminuire subito la velocità. They say inside city, when you see body, what vede na vedere, vede, verbo vedere, io vedo, tu vedi, lui, lei vede. So they are talking to the third person. The boy now be the third person now. I'm talking to you, the second person. Then the boy will describe now. Se si vede un pallone, if you can't see ball for road, center of road, carreggiata, they don't say bisogna fermare subito. Vum. No. They say bisogna diminuire subito la velocità. That means reduce your speed. No, è vero. 2. In centro abitato, se si vede un pallone rotolare sulla carreggiata, bisogna rallentare per potersi fermare se è necessario. When you see ball for road, carreggiata, the road they go, they say make you rallentare. If possible, if necessary, you will stop. But nobody say stop subito. You very reduce your speed first. Because your stoppage, if you make another car hit for back, accident will happen. 3. Centro abitato, se si vede un pallone rotolare sulla carreggiata, bisogna prevedere anche il possibile attraversamento della strada da parte da. When body road they come aside, the entire road, make you not cut your steering, go where the buffer they come. Why? Because pikin fit dey run dey come from that side. Then they say bisogna prevedere anche il possibile attraversamento della strada da parte di un bambino. Pikin fit dey run dey come, dey follow the ball come. That's why as a good driver, you will not cut your steering to the direction where the body come from. Instead, you go cut your steering, go where the body go. Slow down. Because if the pikin dey run follow ball come, if you cut your hand go where the ball for the come, if you hit the pikin. But if you cut your hand go where the ball dey, definitely you fit see the pikin before the pikin hit the car. So è vero. 4. In centro abitato, se si vede un pallone rotolare sulla carreggiata, bisogna rallentare progressivamente per evitare di essere tapponati da veicolo che segue na veicolo when they come from back. Follow. Precedenza, veicolo precedenza na veicolo when they front. Segue na back when the person will follow you. So to avoid tapponati, to avoid collision, to avoid kissing, me and I cannot kiss you for back when they follow you for back. To è vero. 21020. 1. Passare molto vicino è un'auto parcheggiata a bordo della quale si trovano ancora persone. Può essere pericoloso per la possibile apertura imprudente della portiere. Ok, this one è vero. They say as you pass vicino, near parcheggiata, where they park the board on the side. So as you pass there, so se si trovano ancora persone, you go see somebody. Può essere pericoloso, è vero. So you see somebody when they pass nearby, so it's pericoloso. Because when you open your door, the person feel hit and you will pay for the damage of the person. Then I talk for the number 1 now. The number 2, può essere pericoloso circolare troppo vicino all'auto parcheggiate perché potrebbero impedire la vista di un disabile, di carrozzella o di un pedone che spinge un passeggino, per bambini che sono in procinto di attraversare. Okay, this one say if you dey danger, say you dey circulate troppo vicino. Okay, you dey move very close to parcheggiata and it could impedire, prevent la vista. If you block la vista of disabled person or person when they push passeggino, you no go see am. Yeah, you no go see am. You go say make it cross. So if he può essere pericolosa, sì, if he dey pericoloso. Now you dey drive the come. Now parcheggio dey near that area, and somebody dey come from that parcheggio with pikin and carello, and you don't know. So it dey pericoloso to this, to you, and also to them, because if you hit them, you go come face the problem. If you hit those people when they push passeggino. Okay, regolazione della velocità, the regulation of velocity. This place, it will be better that we have book and pen. Yeah, for this place. Okay, no. I will let you know something. How to regulate velocity. What will make you check your velocity? Number 1, na condizioni psicofisiche.
the condition, your physical condition as a driver. If you feel not run speed because you don't need that speed because you don't do the sound. 2. Caratteristiche del carico, lo stato dei propri veicoli. The character of the vehicle and the load when you carry, then will make you reduce your speed. Yes. Load, if you carry heavy load, you need to run excess run. 3. Alla caratteristiche condizioni della strada, del traffico. If traffic dey road, you're not permitted to run speed. Will be traffic jam. Now, intensive hold up. You know if you run speed because hold up dey. Ogni altra circostanza di qualsiasi natura che lo rende consigliabile. Okay, anything will even make you consider, say this one a pericolo, you need to reduce your speed. Evitando ogni pericolo per la sicurezza. Avoid any kind of pericolo when it will cause you not to get sicurezza. You must avoid it. You must avoid anything that will cause disorder or intraccio for road. Anything that will cause hindrance for road, you must avoid it. By all means. By all means. You must avoid it. Mantenere il controllo dei veicoli. Always control your car sempre. Il conducente deve essere sempre in grado di mantenere il controllo dei veicoli e di arrestarlo entro il campo di visibilità di condizioni di sicurezza. You must maintain your vehicle always. People go say, this guy motor not the old. This guy engine, see where they sound. So car then when you go on, you know what you say they don't honor. Now maintenance. And you service your car based on the kilometer when you run. Service of car now with kilometer for Europe. But for other places, I don't know. Il conducente non deve gareggiare velocità. You know, if they do vroom, they do race with car, with another vehicle, they compensate with them, they compete with them, anyhow driving for road. Non deve circolare a velocità altamente ridotta da costituire intralcio o di pericolo per il normale flusso della circolazione. When you hear the word flusso della circolazione, not the flowing of vehicle. Vehicle, they flow now, they pass. So don't let the word confuse you. Flusso, see the word flowing, flusso della circolazione. In particolare è obbligatorio ridurre la velocità. Where they obbligo for you to ridurre la velocità. This question in 2020, na infamy for exam. Nelle ore notturno, for night, you must obligatorio for you to reduce your speed limit for night. Why? Because you know the sea clear. 2. Nella forte discesa e curva. Discesa and for curva, you must reduce your speed. So na obbligatorio, according to textbook. For night, you go reduce your speed. Coming down from slope, you go reduce your speed. Another place again where you need to reduce your speed now when they say visibility limit attack, when you climb here or when they come down from here, you get limited visibility. I beg, reduce your speed. Another place again where you go reduce your speed now, prossimità della scuola e di altri luoghi frequentati da bambini, where children they play giardino, where children school, you must, it's one other must, you must reduce your speed. Prossimità della intersezione incrocio a raso. A raso meaning no flyover, the road shoulder. For this kind of place, you must reduce your speed for 4 junction. Passaggi stretti or ingombrati, stretti, narrow road, or when things fall for road, you must reduce your speed limit. When we get faccia, nebbia, you know they see where for nebbia, you must reduce your speed limit. Calm down. Attraversando abitati e tratti di strada fiancheggiati da edifici, meaning houses they affiancati, houses they together like this. So if you depart this kind of area, you must reduce your speed. So that must. Rischia, malagevale, difficoltoso. Another word for malagevale, maybe this difficoltoso, incrocio con altri veicoli. When you jump this kind of place, when you say two big vehicles not pass, when you say one will need to wait, you must reduce your speed. Next one on this place. Il veicolo si trova in prossimità di attraversamenti pedonali. Anywhere you see people they cross road, you must reduce your speed. This one, they carry load pass. Even though they don't pass where they call attraversamento pedonale, I beg, reduce your speed, don't kill people. You see animal for road. You see the sample where they do animal put. I beg, not kill the animal, reduce your speed. I love this one. Around 4, 3, 5, around 8, 9 in the morning, you get one song where they come outside. The song they enter person eye direct. They make people to wear glass. So that kind of song, obligatory, I beg, reduce your speed. Somebody when they use stick waka, il conducente deve ridurre la velocità se occorre anche fermarsi quando resti sbagliato a, which is this song. Quando un cieco minuto del bastone bianco o bianco rosso attraverso la carreggiata o quando nel crocio si debba far passare veicoli cui spetti la precedenza. Ok, bastone bianco rosso
Now the people when they know they see, but they waka alone, so they waka with dog. So now deaf and dumb, but they get this baston. You get one iron on the hole, white and red and black. Sorry, white, bianco rosso, white and red. Cieco, ciechi, deaf person, blind person, sordo, na deaf. So they get stick with the waka when they know them. So they carry them waka. Il codice della strada fissa i seguenti criteri. Per il limite massimo della velocità prescrive che esse non costituire pericolo, mentre per velocità moderate. So when you run normal limits, when you don't be able to reduce your speed, then it will help you not costituire pericolo because you don't fit the monitor your speed limit. You know you don't excess speed. Okay, you don't excess speed. If you can manage it like that, it's going to help you to reduce pericolo for road. Let's finish this ask question. La velocità deve essere moderata nel tratto di strada e visuale non libera. È vero. Your velocity must be moderate. For the kind of road when we say your visuale not de libera. Everywhere they you must moderate your speed. 2. Si deve tenere una velocità che non costituisca pericolo per la sicurezza della circolazione. È vero. You must take the speed when non crea pericolo for sicurezza, for the circulation. È vero. 3. Si deve tenere una velocità che consente di intervenire con sicurezza in caso di imprevisti. Okay. So you need to take the velocity when they allow to intervene. Maybe something happen, you need to somebody whole break anyhow. So you need to quickly intervene for security, for safety purpose. And when you know it's better. So that can speed limit, not the need from you. When something happen now, you can easily control it. Unexpected, the word imprevisti, than unexpected, unforeseen, imprevisti. You don't expect that it don't happen. So your speed limit should be able to help you. You should run a speed limit that you can easily control to avoid accident. 4. Si deve tenere una velocità. The word tenere meaning take. You hold. Ok. Si deve tenere una velocità adeguata alla proprie condizioni. If you don't define, I bet your speed limit must be reduced because you're not strong. 5. È obbligo del codice regolare la velocità in relazione al carico dei veicoli. It is that must for drivers to regulate their speed based on the load when they carry for vehicle. So non è vero. 21007. La velocità della conducente deve essere regolata in modo da non causare intralcio alla circolazione. Your velocity must be regulated in a way that it will not cause hindrance, intralcio and hindrance for circulation. Non è vero. 2. È obbligatorio ridurre la velocità e all'occorrenza fermarsi negli incroci per far passare i veicoli. Qui spetti la precedenza. It is obbligatorio to make you reduce your speed. If necessary, make you stop for incrocio so that vehicle when they expect la precedenza, may they pass. Now let's talk about this question number 2. Non è vero. Il conducente deve sempre mantenere il controllo dei veicoli. You must always control your car, the efficiency of your car, the function of your car. Always. Non è vero. 2. Il conducente deve sempre essere in grado di arrestare il veicolo in condizioni di sicurezza. You must always arrest your car in a condition of safety. You don't just stop anywhere. 3. Il conducente deve poter arrestare il veicolo nel corpo di visibilità e di condizioni di sicurezza. Okay, you must poter arrestare il veicolo in a way of visibility. Not be say you go to park for sharp corner when you say people no go see am. Or you want climb here, no. 4. È obbligatorio ridurre la velocità nelle curve. For curve, it is obbligo sempre reduce your speed. If not, car go tumble. 5. È obbligatorio regolare la velocità nel tratto di strada e a visibilità limitata. Where road for your side for day limited for road, you need to reduce your speed. Obbligatorio. 6. È obbligatorio regolare la velocità in prossimità delle intersezioni. Okay, you need to reduce your speed, regulate your speed before intersezione, which is intersezione na incrocio, where road for mid shoulder. 7. È obbligatorio regolare la velocità in prossimità delle scuole. School environment, you must regulate your speed. 8. È obbligatorio regolare la velocità in prossimità di luoghi frequentati da bambini, where children they frequent. You must regulate your speed. The word regolare to reduce your speed, don't be confused. 9. È obbligatorio regolare la velocità nelle forti discese. For slope when they come down, you need to regulate your speed.
10. È obbligatorio regolare la velocità nei passaggi stretti. Passaggi stretti in a narrow road, you must regulate your speed. 11. È obbligatorio regolare la velocità nei passaggi ingombrati. Passaggi ingombrati. Okay. That word ingombrati, for example, let me give this example. When, okay, let me put it this way. You dey drive, dey come. You see something for road. Okay. You see something for road, load away for ground. So now that one be ingombrati. Let's say they walk from one place now block the ground, or you drive they go cut control way. Now maybe ingombrati. Something like that. 12. È obbligatorio regolare la velocità nelle ore notturne. This was how the question came out in my exam. È obbligatorio regolare la velocità nelle ore notturne. I can't say fast, but non è vero. Attraversamento di abitati. You don't see the word attraversamento. You must regulate your speed, non è vero. 4. È obbligatorio regolare la velocità nel tratto di strada fiancheggiati da edifici. Edifici, now maybe houses, there, trees. So you go to pass their center. You must regulate your speed because somebody can run out from the house anytime. 5. È obbligatorio regolare la velocità nel tratto di... Ok, quando sia difficoltoso l'incrocio con altri veicoli. You don't incrocio, you don't confuse, you don't know who first pass, abeg, reduce your speed. 6. È obbligatorio regolare la velocità in caso di nebbia o foscia. Nebbia day. Things they fall come. You click, abeg, reduce your speed. 7. È obbligatorio regolare la velocità nei tratti di strada coperti da neve. Neve fall. Abeg, reduce your speed. 8. È obbligatorio regolare la velocità nei tratti di strada coperti da ghiaccio. Ghiaccio dei gran, abeg, reduce your speed. For quiz, they go say, è vietato sorpassare periodo di neve. No, è vero. No, è falso, I mean. They say they're forbidden to overtake during neve. No, lie, you can overtake. You can overtake, don't mind them. 21001 number 1. Il conducente deve regolare la velocità in relazione alla caratteristica dei veicoli. We have done it before. No, è vero. Regulate your vehicle based on the character of your vehicle. 2. Il conducente deve regolare la velocità in relazione allo stato del veicolo. State of a vehicle, you must regulate your vehicle according to the state. 3. Il conducente deve regolare la velocità in relazione al carico del veicolo. Not the same thing. Non è vero, not the same thing. Come to number 7. Il conducente deve regolare la velocità in modo da non costituire pericolo di danno alle cose. You must regulate your speed in a way so you don't constitute pericolo and damage for things for road. Non è vero. 8. Il conducente deve regolare la velocità in modo da non costituire pericolo per le persone. You must regulate your speed in a way non that constitute pericolo per le persone. O person, è vero. 9. Il conducente deve regolare la velocità in modo da non costituire disordine per la circolazione. Sì, non è vero. Regulate your speed in the way that non constitute disordine for road. 10. Il conducente deve regolare la velocità entro i limiti massimi consentiti. È vero. Regulate your speed until you enter the limit maximum when they allow you. 11. Il conducente deve regolare la velocità in modo da rispettare le limitazioni imposte. You go regulate your speed in a way when you respect the limit, the limitation when they give us for the road. Speed limit. 12. Il conducente deve regolare la velocità in relazione alle condizioni atmosferiche. In frame the 4, reduce your speed. 21013. 1. La velocità deve essere particolarmente moderata in prossimità di incrocio. You must regulate your speed prossimo before incrocio. 2. La velocità deve essere particolarmente moderata nelle strettoie. Strettoie non è road for constraint, è vero. Strettoie, stretti, è the same thing. 3. La velocità deve essere particolarmente moderata quando risulta difficoltoso l'incrocio con altri veicoli. When you see say it's difficoltoso for not to pass each other, you need to regulate your speed well. È vero. 4. La velocità deve essere particolarmente moderata nei tratti di strada in cui manca la visibilità. Example, curve, dosi. You must regulate your speed, particularly when you dey for curve, where you know they see your visibility dey limited. Dosi. Dosi na hii, curve na curve. 5. La velocità deve essere particolarmente moderata quando, in mancanza di marciapiedi, i pedoni occupano la carreggiata. You say you need to regulate your speed when you say no marciapiedi there, but pedoni occupy the road, you need to regulate your speed. 6. Si deve diminuire la velocità quando la strada è vestita
a causa di acqua, neve, ghiaccio, foglio o fango. You need to diminuire, you need to reduce your speed for the way you see road day, acqua dei road, neve dei road, ghiaccio dei road, 14, number one. Si deve regolare la velocità in base allo stato di manutenzione e pulizia della strada. You need to regulate your speed for the vehicle when they maintain road and when they sweep road. È vero. 2. La velocità deve essere diminuita in caso di forte vento laterale. When heavy breeze dey, you need to reduce your speed so that make breeze not on your vehicle. Especially vehicle when be tonanate, telonati, which is when blessed get a police when they cover. 3. La velocità va diminuita in caso di abbagliamento dovuto al sole. Okay. You need to reduce your speed when you say sun enter your eye. That early morning sun and the evening sun when blessed the red. You need to reduce your speed. 21003. È obbligatorio ridurre la velocità all'occorrenza fermarsi quando riesce malaghevale l'incrocio con altri veicoli. Okay. They say you need to reduce your speed. You must reduce your speed. If necessary, you stop. If it be say you get difficult, this word malaghevole na difficoltoso. When you get difficulties to pass other vehicle for road. 2. Obbligatorio ridurre la velocità è all'occorrenza fermarsi in prossimità dell'attraversamento pedonale. Under must say you must stop. If necessary, say you stop. Reduce your speed and make you stop for where people they cross road. 3. È obbligatorio ridurre la velocità è all'occorrenza fermarsi quando i pedoni che sono sul percorso tendono a scarsarsi. Okay. They say they obbligatorio say make you reduce your speed. If it necessary, make you stop for pedoni when it pass, even though it is tardissima, even though it is retardo, okay, make you not pass, make you stop, even though the person is delay. So you need to scassare, mean to avoid, you need to avoid the person. Even the person is retardo for road, avoid the person, may not come jam. That's the meaning of this word, scassarsi. Scassare, not to avoid. Number 4. È obbligatorio ridurre la velocità e all'occorrenza fermarsi quando i pedoni che sono sul percorso danno segni di certezza. You need to reduce your speed. It means to make you stop for pedoni when they don't give you signs say they want pass. You need to obey them. 5. È obbligatorio ridurre la velocità e all'occorrenza fermarsi quando gli animali che si trovano sulla strada danno segni di spavento. Now, let's say you need to reduce your speed. If it doesn't make you stop, when you see say animal don't give you signal say they want to take off. È vero. 6. È obbligatorio ridurre la velocità e all'occorrenza fermarsi quando si rimane abbagliati. Okay. Now they say you need to reduce your speed. Even necessary make you stop when you don't see, say you don't make mistake road. È vero. Se si attraversa a alta velocità un incrocio, avendo diritto di precedenza in caso di incidente, non puoi escludersi un concorso di corpo. They say when you cross road with speed for incrocio, avendo diritto di precedenza, because you get diritto di precedenza, in case of accident, you know if they excluded. So not you cause the accident. A cop tua. You see, get how this when the accident happen. Because say that your turn to pass, you just come on speed pass. If accident happen, you are not free. You are among the people that cause the accident. In fact, the law will hold you. Let me talk so for this number 1. 21005 number 1. Viaggiare all'alta velocità intendi sul consumo di carburante e sull'inquinamento ambientale. When you run heavy speed, you dey cause inquinamento, you dey consume your fuel. È vero. 2. Brusche variazioni di velocità comportano maggior consumo di carburante. Brusche. You dey consume your carburante nel fuel. 3. La velocità curva incide sulla tenuta di strada dei veicoli. If you dey run speed for curva, your tire, your motor no dey hold ground well. È vero. 4. L'eccessiva velocità in curva può determinare il ribattamento dei veicoli. If they don't excess speed for curva, your car fit tumble. Your car fit tumble. È vero. 21015. 1. Si deve in particolare regolare la velocità in presenza di lavori in corso. You must regulate your speed when you see people work for road. 2. Si deve in particolare regolare la velocità se si incontra sulla strada il segnale del veicolo fermo
triangolare mobile di pericolo. That one say motor for road, they'll come put one triangle for ground. They say you must regulate your speed when you come meet them. The word incontra, na verbo incontrare, to meet. Io incontro, tu incontri, lui, lei incontra, noi incontriamo. Incontrate, incontrano. That be the verb. Contra, when you meet. The sign for ground, triangle, you must regulate your speed. Tiri, quando si viaggia per file parallele, when the vehicle line up, they go. È possibile che nel corsia di destra si circoli una velocità superiore a quello di sinistra. Boom. È vero, these questions are not common, but if you come out, people they feel away. They say when you work out for traffic jam, hold up the vehicle, they go small. The corsia when they right hand side, then they move faster than when they left. Why? Because the right hand side always they could divert the entire street. They could divert the entire street, so space would when the vehicle when the right hand side would move. So take note, say the right hand side line, then they move faster on the left hand side for file parallele. For lungo le corsie di canalizzazione è possibile che nella corsia di destra si circoli a una velocità superiore a quello di sinistra. È vero. Check note, say the one di destra, they always dey canalizzazione, the way they select corsia where they go. So the one of destra, they always dey more faster than the one of sinistra. Quando il traffico risolto canalizzato è possibile che nella corsia di destra si circoli a una velocità superiore a quella di sinistra. Take note of this sentence. The one of destra, they always dey superiore speed limit, they always dey faster than the one of left. Si deve regolare la velocità in base alle condizioni del fondo stradale, presenza di buche, sconnessioni, fogliame variante. You must regulate your speed based on the condition of the road. Buchi, gallop, road wet and leave the road, you must regulate your speed. 2. La velocità deve essere diminuita in caso di traffico misto. Presenza di veicoli lento e veloci e di animali pedoni che occupano la strada. You must regulate your speed for in case of traffic inside city. Maybe say traffic day, everything they mix up, basically the motor day, animal day, you must regulate your speed. Limited velocità. All this limited velocità, this one are for Italy. For Italy. Spain get their own, France get their own. So inside city is 50 km/h. Il centro abitati, il limite può essere elevato fino a 70 km/h. Su strade urbane con particolari caratteristiche. If they use the word particolari caratteristiche for strade urbane, you use 70. But if they don't use the word, you use 50 for centro abitati. If they use the word for urbane, particolari caratteristiche, na 70. Okay. The nebbia. If you be say nebbia day road, which is due, you know they see where. You know they see from 100 meters, below 100 meters, you know they see where. Your speed limit should not be more than 50. You go bring it down where because of the nebbia when they affect you. Go bring it down where. In caso di precipitazioni atmosferiche di qualsiasi naturale. Precipitazioni atmosferiche, the weather condition, pioggia and rain, gradine, and that white, when you go walk during the time of November, January, you will see fig with the white, then be gradine. Never when they fall ice block. Now the limited maximum when you need to run, if these things they happen, rain they fall, gradine a day, atmospheric condition they happen to you. Autostrada, you go run 110. That's why I said you should write it out. Precipitazioni atmosferiche. Autostrada, you go run 110 if rain they fall, or snow they fall. Extrabone principale, you go run 90 if rain they fall, or snow they fall. Limited general di velocità per neopatentati. This word neopatentati na the new people when you get license within 3 years. Limited di velocità per coloro che hanno conseguito la prima patente tipo A1, A2, A, B1, B da meno di 3 anni, neanche per conducenti guida accompagnato. Solo. I don't better before. Your first 3 years, as you take license now, your first 3 years, autostrada na 100 km you go run. Extrabone principale na 90. I have 3 people before. Write it out and know it. People when you get license for the first 3 years, they are called neopatentati. Neopatentati. Limita di velocità per particolari categorie di veicoli. Macchine operatrici. Thank God. Macchine operatrici e macchine agricole. Macchine operatrici e macchine agricole are 2 different types.
con pneumatici gommate. Pneumatici gommate, na be this one when get tire. Okay, pneumatici. And it go run 40 km per hour. Cingolate, na the one we get chain. It go run 15 km per hour. Tractor will run 40. Bulldozer will run 15. Take note of that. Ciclomotore, when they drive with RM, now 45 km, now if you don't reach. Ciclomotore, 45 km, now if you don't reach. Quadriciclo a motore, 80 km per ore, fuori da centro abitati. This question only one for the full textbook. Quadricicli a motore. It won't be like, what did they say, orange for market for here. All those Piazza market. You get 4 tire. Me and 2 person if you raise one side up. You don't get with it. It won't be like small pickup. 80 km per hour for fuori della carreggiata. E fuori città. Outside. Auto training. When they join these 2 motor together, long driver and ego driver, then they call auto training. Autostrada, they will see, you go see, say the right 80 for the back. Extraordinary principale, secondary, the right 70. You'll see some big vehicle, the right 80, 70. Sometimes the right 100, 90. So, auto training, autostrada, they go run 80. Extraordinary principale, they go run 70. Especially when they consider do remorque also. Remorque. Vehicle when carry remorque for back. Autostrada, they go run 80. Extraordinary principale, they go run 70. You need to know it because the question they come out like this. Auto vehicle, auto caravan, compressor oltre over 3.5 tonnellate, fino a 12 tonnellate. You carry this load when they heavy, above 3.5 can reach like 12 tons. Autostrada, na 100 you go run because you carry heavy load. So benefit pala you go run 80 because you carry heavy load. Question 1. Il limite massimo di velocità per un'autovettura nel centro abitati è ordine di 50 km per ora. È vero. Centro abitati, normal speed when they run na 50. Both for machine, like this one now too. Il limite massimo di velocità per motociclo nel centro abitati è ordinariamente di 50 km. È vero. Machine o moto na 50 normally. 3. Il limite massimo di velocità per un'autovettura in presenza di segnali su una strada urbana con particolari caratteristiche è di 70 km per ora. I told you before, say, urbane, when they use particolari caratteristiche na 70, I say write it out and memorize it. È vero. 4. Il limite massimo di velocità per un'autovettura su strada extraurbane e secondarie è di 90 km per ora. È vero. Take note of it. Extraurbane secondaria 90 di velocity. 5. Il limite massimo di velocità per autoveicoli fino a 3,5 tonnellate sulle strade extraurbane secondarie è 90. Extraurbane secondarie 90. 6. Il limite massimo di velocità per autovettura su strade extraurbane principali è ordinariamente di 110 km per ora. Extraurbane principale na 110. If you want to write it out, let me give you a expo. You write autostrada office. Everything when they tell you about autostrada, write and finish. You don't finish autostrada na verde, normalmente 130, particolari caratteristiche 150, neopatentati na 100, different before na 110. You list that one out for your book. 1. When you don't finish autostrada, you can't take extraurbane principale. You list them out. 2. You can go take extraurbane secondaria na 90, centro abitati na 50. These are where you can memorize it because you know where person want to come. All this one too cheap, so they're not equipped. I don't know whether they could bring and come anyway. 7. Let's talk about extraurbane principale na 110. 8. Il limite massimo di velocità per autovetture in caso di precipitazioni atmosferiche. Su strada extraurbane principale è di 90, è vero. I don't teach you before. 9. Il limite massimo di velocità per un'autovettura sulla autostrada è ordinariamente di 130 km per ora. Autostrada ordinariamente na 130. Okay. 10. Il limite massimo di velocità per autoveicoli fino a 3,5 tonnellate sulle autostrade è ordinariamente di 130 km per ora. 130. Ok, 130 for autostrada. Normalmente. Ok, what about if they come before level? Il limite massimo di velocità per autovetture in causa di precipitazioni atmosferiche sulle autostrada è di 110 km per ora. If they fall, you go from 130 to 110. 12. Il limite massimo di velocità per un'autovettura in presenza di opposito segnale in tratto di autostrade
con particolari caratteristiche e di 150 km per ora. You see the word? Particolari caratteristiche for autostrada na 150. Ok. 13. Limite massimo di velocità per i ciclomotori è di 45 km per ora. Ciclomotori da 45. 14. Limite massimo di velocità per i quadricicli non leggeri fuori dai centri urbani è di 80 km per ora. This one, I thought I only one question again. Only one. Na 80. 15. Il limite massimo di velocità per una macchina agricola gomita è di 40 km per ora. Tratta when get tire na 40 km di 16. Il limite massimo di velocità per una macchina operatrice gomata è di 40 km per ora. Don't get chain a 40. Non è vero. 25005. Il limite massimo di il limite di velocità sulle strade extraurbane principali per coloro che hanno conseguito la patente da meno di 3 anni è di 90 km per ora. You need to also write a comma side. Meno neopatentati for extraurbane principale, you go run 90. But for the first 3 years, you go run 90. After that 3 years, you go run 110 because na extraurbane principale. So I don't know how you people can arrange it. Just arrange it. I don't know. And maybe by God's grace. Let me see what I can do. So that I will arrange it. Autostrada, everything concerning Autostrada, extraurbane principale. I will arrange it or I will send one of the students to arrange it. 2. Il limite di velocità sull'autostrada per coloro che hanno conseguito la patente da meno di 3 anni è di 100 km per ora. Sì. Autostrada normalmente da 130. Caratteristiche da 150. But your first 3 years you go run 100 km. È vero. So all these are the things that I've explained before. This is your kilometer. Know when it's autostrada. Know when it can remorchio. Line number 9 here. Il limite massimo di velocità sull'autostrada è di 80 km per le autostrada. You know, go run 100, go run 80 because it can remorchio. What do you remorchio? Remorchio like a casa di macchina. When you don't get ahead, you only get back. So autostrada, you know, go run 150, 130, 100, go run 80. Vehicle when you see to another caravan I see remorchio. It now go run 100, go run 80 for autostrada because it's another caravan. Centro abitati na 50. So we don't need to read that. Urbane, massimo, when I say particolari caratteristiche for urbane, for centro abitati su strade con particolari caratteristiche è di 70 km per ora. Inside city, when they say particolari caratteristiche for inside city, na 70 na reach. But normalmente na 50 km. If they come use caratteristiche, come 70. Extraurbane principale na 90 in caso di gradine. Those ice block when they feel if they go up. So if you know the fall, na 90 you go run for extraurbane principale. Normally it's supposed to run 130, but because of this condition of the weather, you go run 90. Servo diversa segnalazione, il limite massimo di velocità consentito sulla strada extraurbana principale è di 110 km per ora. Extraurbana principale na 110 normalmente. Autostrada normalmente na 130. When rain dey fall autostrada na 110, number 6 question. Serve diverso segnalazione, il limite massimo di velocità consentito sulle autostrade è di 110 km per ora in caso di pioggia. You go need to reduce because of rain. 7. Number 7, you know it. Number 8, you know it. Number 9, you know it because I've explained it before. Oh, number this you know this. Let me take number 4. Su strada extraurbana principale il limite massimo di velocità è di 70 km per ora per autovetture che tengono caravan da 900 kg. Extraurbana principale, you go run 70 because you train a caravan. Autostrada, you go run 80 because you train a caravan. So autostrada is a little bit higher than extraurbana principale. Okay. Both for motocicli, you go run 90 for extraurbana secondary. Vehicles go run 90. Okay. Number 5 and number 6, il limite massimo di velocità su strade extraurbane secondarie è di 70 km per ora per autotreni. Those motor when I say they join together, when get only one driver. For secondary, instead of 90, you go run 70. For the secondary again, because of remorchio, when this one carry, you go run 70 instead of 90. So you should be able to systemize this speed limit differently. Autostrada, write all the speed limit out.
strade principali, write it out. Urbane, write it out. Centro abitati, write it out. These are the way you can know it. Sulle autostrade e sulle strade extraurbane principali, in caso di nebbia finta con visibilità inferiore a 100 metri, possono essere imposti limite massimo temporaneo di velocità non superiori a 50 km per ora. Autostrada extraurbane principali, when you say nebbia, dew don't cover everywhere. You know, if you see above 100 meter, you need to run from 50 downward, not run above 50 km. The last two, sulle autostrade, il limite massimo di velocità di 80 km per ora per le autovetture che trenano un remorchio per trasporto di cavalli and horse. Those motor when they carry horse, when we say vehicle don't trainare, you know run past 80 for autostrada. Why extraurbane secondarie na 70 euro? Ok, I love this. Il limite massimo di velocità vendetti sulle autostrade e sulle strade extraurbane non sono identici in tutti gli stati d'Europa. This speed limit now for autostrada not be the same thing for the whole Europe. Now Italy will be this. Now è vero. Constrisegni. This one 60, 80, 100. You see from all those big motor. Even for autobus you see. Not be the speed limit. Not be you when they look at. Not be you the same way run the speed limit. Now the vehicle when they put it for your back, now they run this kind of speed. Autostrada is 100. The other one is 80 principale. Secondary is 60, but not mind them. They just put it like this. Not before all vehicles. Now for some vehicles. Semi-remorchio. Now for some vehicles, autobus si get up. Not be all vehicles. I contrassegni rappresentati figura sono applicati sulla parte posteriore di alcune categorie di veicoli. Alcuni, some categories of vehicles. Posteriore na back, anteriore na front. Posteriore na back, anteriore na front. Now, they say parte posteriore di alcune categorie di veicoli. That means the back of some categories of vehicle. Now you will see. 2. I contrassegni rappresentanti figura indicano le velocità massime consentite a veicolo. So, quello sono applicati. Now, the speed limit when the vehicle will run, that means they put up for the vehicle back. Not be you when they look at the vehicle when they put up for the back, then go run. 3. I contrassegni rappresentanti figura sono applicati a alcuni autobus. Some autobus, è vero. Comportamenti a passaggio a livello. Auto comport yourself when you pass livello. When you pass train track. 1. In caso di arresto forzato di un veicolo su un binario di un passaggio a livello, bisogna spostarlo spingendolo quanto prima fuori del binario. You can't stop for center. What do you go do? As you come outside, make people come down. Push and come on for fuori binario. Before train come. 2. In caso di arresto forzato di un veicolo su un binario di un passaggio a livello, se non possibile spostarlo subito dai binari, bisogna far scendere immediatamente tutte le persone che si trovano a bordo e avvisare la stazione ferroviaria. È vero. When the vehicle stop for the center, you know, we push and come out. Offload everybody come out for the car. Call stazione. Avvisare stazione. Call the petrol station. 3. In caso di arresto forzato del veicolo su binario ferroviario e passaggio a livello, bisogna fare in modo che i conducenti del veicolo su rotaie siano avvisati in tempo utile del pericolo. You need to avvisare on time. If you say your car stop for rotaie è that iron where the train they pass. In caso in cui è un passaggio a livello, ci si trova ancora su binari con proprio veicolo. Quando le barriere cominciano a chiudersi, occorre mantenere la calma e sgomberare in qualunque modo le sede ferroviarie. Okay. When you don't enter the binary finish and it can't close, because when you enter, maybe never the rod never come down. As you enter now, maybe you go come outside, the rod can't come down. Maybe you stay calmer, sgomberare, you feel your car break and pass. Look for a way to break out. Save your life first, then your life be number 1. 2. Nel caso in cui in passaggio a livello ci si trova ancora su binari con proprio veicolo, quando binari cominciano a chiudersi, occorre sgombrare in qualunque modo le strade ferroviarie se necessario, anche sfondando le barriere. È vero. You feel break the barrier pass. Save your life first. This one when you don't first enter, you don't go come outside now. You say you don't the lock, I beg. You can break it and pass. Kukuma monta they will give you, but now your life they more necessary. Your life they more vital. 3.
Le cose di qui per un guasto del veicolo si rimane bloccati su sede ferroviaria di un passaggio a livello, occorre adoperarsi per rimuovere i veicoli a più presto, esempio, facendosi trainare da altri utenti. Okay, they say if you dey inside, your car spoil and dey blocked inside, what will you need to do? Make you quick try to remove am a più presto. Esempio, you call una veicolo, make più trainare a comot. È vero. 4. Nel caso in cui per un guasto alla propria autovettura si rimane bloccati sulla sede ferroviaria di un passaggio a livello, occorre adoperarsi per rimuovere il veicolo a più presto. Esempio, facendosi aiutare da altri utenti a spingere il veicolo fuori dalla linea ferroviaria. Eh sì, è vero. If you say this spoil, guasto, veicolo spoil, come bloccati, the poco come down under this passaggio a livello, make you try remove the vehicle più presto. Esempio, me you call for other help, me come più spingere fuori for that passaggio a livello, me push come out. 5. A passaggi a livelli occorre usare la massima prudenza e moderare la velocità per evitare situazioni di pericolo che comportino di danneggiamento della attrezzatura. Ok, passaggio a livello, se you use massima prudenza, moderare la velocità to avoid situation of pericolo, to cause more damage, you need to use maximum prudenza. That means you don't cause more damage. 6. A passaggio a livello occorre usare la massima prudenza e moderare la velocità per evitare situazioni di pericolo che comportino la stesso pericolo and to compose yourself well, say, con collisione, con go di con go di touch di barriere. Ok, so you need to use massima prudenza. 7. Attraversare passaggio a livello senza rispettare tutte le norme previste, poi mantenere il pericolo, l'incolumità di molte persone che viaggiano su un treno in transito. Se ok, attraversa passaggio a livello senza, if you don't respect, if as the cross you don't respect them, without no respect them, what you go be happen be say you go, the danger will kill many people well for treno. Even for your vehicle. 8. Attraversare un passaggio a livello con manovre assaldate per guadagnare tempo può essere un pericolo per molti individui oltre che per il conducente. Ok, per un passaggio a livello, manovra assaldata per guadagnare tempo può essere un pericolo per molti individuali oltre il conducente. Ok, as you cross passaggio a livello, you need to maneuver assadamente. Okay. Okay. That word assadata meaning assadare meaning to take a chance. Per guadagnare tempo. Always guadagnare tempo. Always look your time. Pay attention. Può essere un pericolo per molti individui, oltre che per il conducente. Non be if you not pay attention. Not be only the driver go suffer am. Other people go see suffer am. Monty individually, you go kill many people if you don't pay attention to this particular event. People when they say okay, go their life they are at risk. 9. Nel caso di cui il veicolo rimanga fermo tra le barriere chiuse del passaggio a livello, occorre adoperarsi in ogni modo per preservare il pericolo eventuale treni in transito. Okay. When the vehicle can stop between the center of the train, between the center of the tram, between the center, between the center of the ferroviaria, where they pass, they say occorre adoperarsi, the word adoperarsi, to make an effort. Okay, if it don't close you inside, you will make an effort in ogni modo per pressionare il pericolo. You will make an effort to give signal as a pericolo to the arrival of train. How will you do that? You come down, bring your triangle, come aside, put up for the train track. You will make everything possible to give sign. Say you did for the train line because you lock you inside. Please cut the video. Any question? Hello, sir. No, I beg. I want to ask question for this 21018, which is this part we just need to finish.
Number one, number two. Because you get this same question for quiz. It go be fast, so get some party go be very like this. The thing they confuse me. Maybe where is them? I don't understand because if you get some power, they go tell me say you go break this thing. I go say vero. At the end I go fail am. And where is this one again? This number one. Nel caso in cui un passaggio a livello ci si trova ancora su un binario e proprio veicolo, quando le barriere cominciano a chiudersi, occorre mantenere la calma e sgomberare. Comunque. Let's take the meaning of sgomberare. Sgomberare Sgomberare means no break the to barriere. move out of there fastly. To move out fastly. The thing be say for quiz, you go be fast. So that's why maybe where's the one never get. Because me go say, hey, vero now the person need to do them made that. Ok, But they go say fast. So. now mantenere la calma e sgomberare in qualunque modo le sedie ferve. Now, this word sgomberare now to clear out. Mm. You need to clear out from that space in any way you can. Qualunque, in any way when you fit take clear out. Okay, let me go to the number two. Let's see what is happening there. Number two, nel caso in cui è un passaggio a livello. If you see rompere, okay, maybe rompere now fast Echo. because you just draw attention to something. For this place, did you see where they say rompere? No, sir. They only use the word sgomberare. So maybe that one that they use for you when you to wear. Yeah, rompere does mini rompere, mini you come up for this. I go say vero.